hari Senin kita, Abang Bo, kita hari ini jadwal syuting sama Bang Bobi, sama Bang Holil. Dua channel yang sekarang ini kita lagi sama-sama berjuang lah ya. Bagaimana ngebangun budaya. Ane sreg banget nih sama dua orang ini nih. Ya, ada teman-teman lain juga sih yang sami-sami lagi berjuang di itu, di budaya ya. Cuman waktunya belum klik sama yang lain. Tinggal yang berdua ini dulu nih, waktunya udah mulai klik. Tiap hari Senin kita ketemu di kedai tiwangnya Bang Bobi. Ya, kedai tiwangnya enak, Abang Bo. Buat nongkrong, buat ngopi, dan makanannya makanan-makanan khas Betawi. Dadah, Mama. Oke, Abang Bo, kita menuju kedai Tiwang. Mudah-mudahan hari ini lancar syutingnya. Suasananya juga mudah-mudahan lebih baik. Kita dalam perjalanan menuju. Oke, Abang Bo, kita udah sampai di perempatan Lebak Bulus menuju kedai Tiwang Bang Bobi. Mudah-mudahan ya hari ini lancar ya. Kita bisa nemuin feel-feel pada saat syuting. Jadi syuting itu, Bang Po, bukan sesuatu yang mudah. Kadang-kadang kita udah persiapin, tapi feel yang nggak dapet, aduh, bisa satu adegan itu bisa 4 kali, 3 kali syuting pas nggak dapet feelnya. Tapi kalau lagi dapet feelnya tuh, aduh, langsung jos gitu loh. Sekali langsung dapet ya. Udah sampai di flyover Lebak Bulus nih, depan udah apa namanya, udah Point Square. Parkirannya luas di kedai Tiwang Bang Bobi ini. Enak makanannya, khusus khas Betawi. Tapi ada pempeknya juga sih, pempek Palembang. Sebelahnya udah. Gimana kabarnya, sehat? Jangan lupa Bang Po keluar, kalau nggak keluar rumah ya nggak enak juga ya. Tapi jangan sering-sering. Pastiin kalau keluar itu pakai masker, bawa sanitizer, hand sanitizer. Oke Bang Po, udah dikit lagi nih. Satu belokan lagi kita sampai. Wih, penuh nih kedai Tewang Bang Bobi ini. Banyak mobil dan motor nih. Alhamdulillah nih. Udah sampai. Lu tahu apa, Leo? Lah, maaf ya kita baru datang. Ah, Gua tahu seksa gua. ini lagi digoreng, berisik banget lu ah. Emang lu pengen pinter nyeksa tahu. Munir, ngapa gua telat sih, jalanan macet? Agak. Ganti popok anak dulu tadi, ganti popok. Popok anaknya, popok emaknya. Ya, dah. Nyambi. Udah lama, Leo? Lumayan. Jam berapa selesai? Ini Apaan kerja. tuh? Kerja. Satu. Munir, jangan tanya kapan. Dari zaman Jepang udah di sini. Eh, bui. Zaman Jepang. Di zaman Jepang udah lahir. Ya kata gua, oh gua tahu, Romusa. Rombongan gua sangar. Gua doang, Eh, bui. gua ngikut. Tadi di Ciputat rada macet. Macet ya. Dari Senin, macet lah. Pak, pokoknya kita tiap hari Senin kudu kumpul di sini. Siap, siap. Kita kudu silaturahmi sama aki-aki. Iya benar. Aki-aki yang mana? Eh, gua masih muda, Bob. Oh, iya, lu sih nggak apa-apa, aki gua asal jangan di gua. Tangan dulu maju mundur, maju mundur. Guys, tahu. Eh, bui. Tangan gua acur. Kagak dikasih-kasih juga. Dulu, gua kasih cabai dulu. Bang Bobi ini udah habis segini dia. Dari tadi. Iya. Itu yang kelihatan. Eh, buyang. Kata gua demit kali. Nggak kelihatan makan. Gimana sehat Bang Munir? Sehat, alhamdulillah. Dari mana mau kemana rencana ini? Ya kan kita kan kegiatan kita tiap hari Senin kan di sini Bang Bobi. Udah ada jadwal ya? Ada jadwal pokoknya. Kenapa ya? Yang Abah Olil selesai kerja, Kerja. udah kesini. Saya juga saya selesaiin kesini juga. Oh, jadi artinya kalau kita selesai tugas kita baru kita kumpul. Nah, Iya. gitu. Tujuannya kita kan hobi kita di mana kita Banyak amat, Bob. Kita diskusi di sini. Kita diskusi di sini, Pak. Ya, siap. Ya tentang Gimana? Channel ini gimana nih? Abah, Abah. Prospeknya bagaimana? Gua nggak bisa nilai diri sendiri. Ya, Prospeknya lu yang bisa nilai. ini dah Pak, yang penting lu semangat dulu, Pak. Ya, gua pasti semangat. Apalagi ada Bang Bobi, ada Bang Munir. Itu Pasti dia. semangat gua. Nah, Bang Po, Kenapa? ini Bang Holil Jalil. Ini kerja dari jam 4 sampai jam Satu. 1. Jam 2 udah mulai bikin konten. Mulai. Oh gitu, jadi jam 2 bikin konten. Bang Bobi ini budayawan Betawi. Jadi ya. jangan bilang gue Munir, saya malu. Udah gitu dia punya radio, Benz Radio. Pegiat seni lah dia. Yang seni. Nah, kita ini datang dah ke sini belajar-belajar sambil nyobain Tahu seksa. Tahu seksa. Nah, Bang Bobi ngapa tuh di seksa? Soalnya digoreng minyaknya dikit, jadi diseksa gitu. Kenapa? Enggak, emang aku tuh tahu di seksa. Ya karena dia suka nyolong. Nah, Ya maksudnya emang begitu, istilah Betawi banyak istilahnya Bang Munir. Jadi kita tetap semangat, Kak Bang Bo. Nanti Bang Bobi ini channelnya bukan HP. Locan FM. Pokoknya Impleng KT Betawi. Punya saya tuh jadi akuin. Iya. Lu kapan lu? Eh, ngomong ngakuin. Gue juga kagak bisa ngomongnya. Bang Alilnya sketsa Betawi ya. Ya. Sketsa Betawi jadi humor-humor sketsa sedikit-sedikit tapi bikin candaan. ngakak. Iya. Nah kalau dia udah saya udah, abang ngapain? Kalau saya nemenin Bang Bobi aja, Bang Holil dah. Jadi kameramen. Ah, jangan begitu, Bang. Bang juga nih. Saya kasih tahu juga nih buat guys-guys semua. Balai Bagi juga suatu konten itu berkenaan dengan budaya Betawi, ada Subul Hikayat, ada apa lagi, Bang Munir? Ah, pokoknya kita ketemu nyaba namanya, Oh, nyaba. Nyaba itu Nyari bahan. Nyari bahan. nyari bahan ajaran. Oh, iya. Kita ketemu senior-senior kita lah, Bang Mubi. Iya, bagus sih sama pelestari budaya. Silaturahmi, bagaimana kita bisa mengenalin ke masyarakat pejuang-pejuang budaya kita. Jadi, Bang Bobi, Nah, iya. Enggak apa-apa ya, saya sambil buangin cabai tuh, cabai ada buntikan nanti. Senang ini saya datang ke sini. Ya Allah, Bang Munir, saya senang banget kalau bisa mah tiap hari. Ah, tiap Iya, hari, Pak. Pak. Kopi, Bang. Oh, kopi lagi. Iya, habis ini. Oh, diganti deh, nggak ada dulu dah. Gua belinya jauh nih, yang ganti ini ya kali ya. Iya, dah. Jauh. Iya. Saya udah HP kali. Itu habis siapa? Iya. Lu apa lu? Iya, lu itu Ah, iya, ah. adanya. Dua dah. Iya, dua. Ah. Terus, terus, terus. Ya, begitu, Bang Po. Jadi kita bertiga ini silaturahmi lah. Nah, nggak ketutup juga buat youtuber-youtuber yang lain mau belajar, mau bikin konten, mau ngopi-ngopi, Bang Bobi di sini ya, mau nyobain tahu seksa, mau nyobain Boleh bakar, dimsum, dimsum, pempek. pempek, namanya Kedai Tiwang. Kedai Tiwang posisinya ada di belakang MRT, MRT. MRT Lebak Bulus. Pokoknya kalau ada masjid gede di situ, di sini kita kumpul. Kemudian saya mau nanya nih, Bapak ini kan kita selalu stay di sini jam 2 jam 3 ya. Kita jempolnya kalau teman-teman yang lain mau datang mau gabung boleh nggak, Bang Munir? Saya udah seneng banget. Ya, maksudnya biar kita bikin bareng-bareng. Malah ada lawan main. Iya, itu maksudnya. Gitu. Iya, boleh, boleh, boleh. Kita saling tukar pikiran Nah, seperti ini. iya. Kenapa nanya sama saya nanya sama Bang Bobi. Saya demen banget kalau tukar pikiran sama dia, saya kagak mau, Bang Lah Munir. emang apa? Pikiran lu udah saya mulu, udah jelek. Bu. Tukar pikiran di sini, Bang Munir, kalau Bang Munir mah enak nyambung sama dia Lu kata pikirannya. gua apaan? Bang, kalau tukar pikiran boleh, asal jangan tukar topeng aja. Lanjut ya, saya cuci dulu nih. Jangan lah tukar pikiran juga ngeres mulu. Oke, Bang Po, itu aja kegiatan kita tiap hari Senin kita buat konten di Kedai Tiwang ini. Subscribe apa namanya, yang youtuber-youtuber lain datang ke sini, Kedai Tiwang. Yang subscribe, Iya. yang belum, Yang belum. coba bagaimana ini? Ya. Hai guys, yang belum subscribe apa tuh? Subscribe Balai Bang Ji ya, guys. Subscribe juga Holil Holil Jalil Jalil 2. 2. Satu lagi Sketsa. dong. Nah ini. Gue yang ngomong sendiri, lu gak bisa ngomongnya. Apa tuh? Soalnya bibir lu beda bibir gua. Abu yang. Guys, kalau dia bilang locana pems nggak bisa, mulutnya nggak nyambung. Kebanyakan makan pempek. Ini dong, ini dia perannya nih. Oke guys, jangan lupa subscribe, like, and comment. Apa? Balai Bang Ji. Lah, Locana. Iya lah, Balai Bang Ji. Nah, Ya, Holil Jalil 2. Jalil 2 dan juga Locana Pems. Locana Pem. Ah. Implong KT Betawi. Implong KT Betawi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.